olo nataony mariage zegny mamantsaiky nataony naty izy fa mamany zanako mato izy zegny nivolagna azo zegny tam viavo nivolagna tsy haiko alaitsika ty natao regroupement familial tsy haiko io navy tamiko viavo naregny fa i viavo nataony vadegny mamany tsy haiko io izy zegny mila zanany loso aty nagnino koa mivolagna ny marigny. Bonjour anareo jiaby akory anareo agny misy koragna riavako aby sy ndraiky baka histoire ty zegny viavo ty nagnafatra lehilahy zegny amy tanindrazana androany izy tsy amitsika Madagasikara fa amy tanindrazana androany zegny ke tsy nampoiziny zegny raha nandalo aratsika baka fa tsy voavo amitsika raha zegny fa antegna koa fa nagnafatra olo baka antandrazana na an'Afrique na pays africain na amitsika Madagasikara agny io zegny mety misy hoe mety possible izy olo manjary mety possible koa izy olo tsy manjary io zegny tsy antegna zegny zay tsy antegna fa zampareko aminareo zegny histoire de io nareo magnano commentaire raha koa baka hitako histoire intéressant zegny en plus histoire io zegny atsika mivolagna azy io viavo zegny mangataka aide zegny amy réseaux sociaux hoe tsao misy olo na juriste na avocat zegny mba mavita magnamia izy zegny hoe ino raha tokony ataony zegny amle situation andalovany amin'ny zao fotoana zao atsika mivolagna azy io ty karaha ty koragna riavako aby anareo magnaraha tsara edy magnaraha tsara anareo fa tsao koa anareo mahazo hilany manjary ataonareo fa za tsy nanagazava viavo zegny na nisy lehilahy tany tany Afrique tagny voilà nisy lehilahy tany tany Afrique tagny ke izy amindray zegny ino ty nataony zegny tous les moyens zegny izy nanda tany Afrique tagny rô niaraka et tout ke teo fo amindrekiny lehilahy ty zegny nity misy problème oui après za mamaly message désolé riavako après za mamaly message nareo amin'ny MP fa za ka fa mikoragna karaha io fo nareo mandefa message lera za tsy en live nareo tsy mandefa message anareo koa saboatra koa ndraikindraiky vraiment après za ataonareo sarotiny lera za tsy amy live anareo tsy mikaiky anareo tsy mandefa message fa lera za live anareo koatratraiky tsy mahay vita sabotage nino loatra zakadra bref kokozy hoe milere misy koragna hely sy ty ndraiky miconcerné atsika olombelogno jiaby na lehilahy na viavy fa histoire io zegny atsika mivogna io tsy haiko viavo zegny hoe vraiment zegny mangataka aide zegny fa parce que misy raha mandalo zegny grave agnatiny fiaragnanazy ke irô regny lehilahy ty zegny tamy 2013 zegny nagnano mariage tandrignesanareo tsara nagnano mariage irô regny lehilahy ty tamy 2013 mariage lostan zay viavy igny rô nahazo nagnano mariage irô stan zay viavy tany Afrique tagny irô zegny boka Côte d'Ivoire zay plus précisément zegny tany aviandrô lehilahy boka Côte d'Ivoire viavy koa boka Côte d'Ivoire mariage io tany naresaka papa tsisy raha naresaresaka an'zegny araka viavy mitantara zegny tamin'ny histoire hitako zegny tamin'ny coach tagny nareo koa boka mety maro nareo nahita histoire zay fa lera za fa midrimidrika andalana nareo raha votontotry mariage ndreo zay naresaka tagny tamy 2013 tamy 2013 igny kokoa zandrinaka Anaïs donc zegny koa fa nandeha vita mariage nipody tandafy tazy zegny le viavy ke entre temps zegny lehilahy boka miasa amy bureau lehilahy zegny miasa amy bureau misy arabasa asa momba vola lehilahy ty zegny ni détourné fond tamy tany niasany zegny en Afrique agny ke lehilahy ty zegny tsy kigadra nino raha nataony le viavy io zegny nagnano tous les moyens tsy ampigadra le lehilahy ty dikan'zay zegny nataony zegny tous les moyens que ce soit financièrement na arabola nataony zegny tout karaha igny zegny magnaboaka lehilahy io dans la merde ke lehilahy zegny nampilifasy grave histoire ty riavako aby anareo magnaraha tsara
que le latina pilifasin viavio na lefata Maroc boka Maroc ny findra tanana hafa koa parce que choice migadra am tandro igny amindray nataony viavy ty zegny tous les moyens ny karakarany jusqu'à lehilahy io nidriky teto tandafy teto alevanareo ny koragna ty avako aby fa misy hanitra hela agnatin'ny koragna ty za koa boko ko sujet tsy intéressant tsy tantareko aminareo misy hanitra agnatin'ny koragna ty ko fa tafidriky tam territoire teto le lehilahy mipetraka ro nagnano vadignandro ke viavy io zegny maefa misy zanakanany zegny an africain ke viavy ty nivolagna taminany ataotsika regroupement familial mangala zanakanao comme atsika olo marié légitime ok nataony viavy izy tombé am viavy tsara fagnahy makoragna teko aviagna eto niany mipitrawa fona rofa maro koragna teko aviagna eto nany am resaka rakarakara zegny ok nagnano zegny le viavy satria viavy zegny agnisan'ny viavy tsara fagnahy nataondreo ze regroupement familial ny zanaka lehilahy ty zanaka lehilahy tafidrika am territoire français izy koa tafidriky teto natao tous les démarches possibles nandeha fiainagna jusqu'à tsika mivolagna jo en 2024 là 2024 situation zegny viavy io maharegny fa lehilahy io roso en Afrique nandeha nagnano mariage viavy hafa yoka le histoire avec les complications voilà parce que nareo mbala mety tsy azonareo tany hoe ino marigny matany tiako aviagna lehilahy io nahazo nationalité française nazy azonareo koragna parce que nandeha boka fotoagna damte 2013 2014 vadignandreo après 10 ans zegny lehilahy ty zegny nahazo nationalité français nany voilà donc lehilahy ty tsy nivolagna am viavy io izy nandeha en Afrique izy nagnano mariage am viavy hafa tampoko viavy tsika mivolagna jo midécouvre azovy viavy nataony mariage io mamany zanakanazy io mamany tsaiky nafarindreo tamin'ny regroupement familial igny azonareo koragna est-ce que azonareo koragna dangereux histoire ty mampandeha menimeny histoire ty lehilahy koa fa nazo nationalité nany igny izy nandeha nipody tany Afrique tagny fa ela tsy tany Afrique volagniny viavy io izy nipody tagny izy nandeha nagnano mariage viavy hafa fa viavy vadina ty nagnafitra izy igny zegny tsy mahay azovy ma viavy nataony vadiagna io tagny après viavy nazo l'information hoe io olo nataony mariage io koa ne izy io koa ny mamantseky nalenareo am regroupement familial volagniny viavy ty tsy possible parce que lehilahy zany volagna tamy viavy io zanako ty mamany zo fa maty magnitsy ex-nany naleny vady io zegny mamany zanako ty fa naty za zegny malahelo zanako ty tiako zegny zanako ty hoe mba ankilanaka zozo aiko me voyez bien karaha tapaka koa je sais pas mettez les cœurs les amis que viavy zegny naregny fa olo nataony mariage io olo nataony mariage io zegny mamany tsaiky nataony naty igny fotony zanany baka nataony naty mamany zanany baka nataony naty izy fa mamany zanako mato izy zegny nivolagna zo zegny tamy viavy io nivolagna tsy haiko alaitsika ty natao regroupement familial tsy haiko io navy. Merci beaucoup narom confirmation Mirella, Zoé Miller, Mada Satia, Bougainville des Îles, merci beaucoup. C'était là ça c'est comme l'histoire. Non pas la belle histoire parce que
C'était que Zamit en place les viaves n'en after ze. Avla on rotam nan izukuni maman zana noy. Maman zana na lena roang na ton regroupement familial is na ton mariage. Tu possible vla via parce que via vous ni famata. Il n'a vient ni famata déjà. Parce que les lani voulont tamna fa maman zana kuna fartskati famati. Zeng vand na ton tam via vu soi disant maman tseku famati. Je t'aime des nambad maman zana nuani comme is nationalité nani. Que via vous voulons tu possible is na vita nangan mariage en africain. Zéoul marié légitime, zéchar nanganu de demande de divorce. Zat courant fait que is milangat ka fisaranga tam na kazi. Que fomba karakor na vitan mariage ain. Ni si hulwe na mandua keke. Na man le layu a keke. Nandefa capturam viavju. Yuwe papier mangambara fa anaroni sarka. Certificat de divorce reva kwabi. Na lefanur tam capturam viavti. La viavti c'est pas possible. Zachar au courant fait que de divorce. Zachar in convoqué. Ils divorce. Ils tan Afrique. Tant comme zeng tang ronanganu. Les mariages. Tang zeng le layu. Nangan mikimaka jabu. Na Roma inirana ton le latin. Rerati na nyefa voilà. Fin Europe ka tan Afrique jabu c'est pourri en fait. Tan Afrique jabu c'est pourri. Tout en fait ça se fait avec l'argent. Donc les latins nangan mikmaka nangan mia vola. Iro na morngu. Nangan divorce. Na lakilaki. Ni fenga. Sis présence ni viaviti. Ing na vitan nangan mariage. Tamni. Areki. Mamanzana na ton nating en africain. Uzawe. Tara maring relation reva kwabfa. Mba voulez tika viave manga pitié l'autre mlila. Désolé hein. Parce que commencement pandine qui fait ngati commencement est grave te tchulumbelo. Tu possible la karazi. L'era non balatani. C'est qui garde tam tanana na rotani. Hein? Ano c'est qui garde tani. Viavti nangan tous les moyens financièrement vola jab rark. Nandena plefa le lati choi gaja tam tanana roto. Vola jab rark nanga boka le lati hors du pays. Na le fata Maroc, abkochok na le fata pays africain tchakwa yetang. Le temps zengi, iro zengi, mikarakara, i taratas nani. Nyantiemrez nas nationalité nani. L'eau suisse, il est parti se marier avec son ex, la mère de son enfant. Comme quoi, la mère de son enfant est décédée. Nefa via petite charnatzi. C'est le monsieur qui a menti. Ils vont faire ah maman zanok mat. Nefa maman zanok charnat. Fitiavan via view easy. Ndekis tombe via charafanga. Zengi nangalan via view tseku. Bon tseko zambela tika na africain. Un autre regroupement familial tseku. C'est comme ça que il y a un regroupement familial, il y a un tseku bokatay. Va dire depuis 2013. Voilà. Si moi j'étais la fille là même là, tu n'avais qu'à être emprisonné là-bas. Quelqu'un même pas sorti de misère. Les là, via vous dans les problèmes. Un autre garde un détournement de fonds. Via vous tinangek. Na boka voilà on a boka hors du pays. Na lef en urgence on a un pays Maroc. Na fin de quoi on a un pays Yafa. Jusqu'à ce que tu ratas déjà bon ordre non ni dicté tout. Na fte tombe non. Taratas non nazu non je nazu nationalité non. Anon en Afrique. Va de non chag mieux fa non en des vacances. Keka no indekui ul na ngan mariage am maman zan kanona tono sarnati. Histoire me dépasse ça les amis, me dépasse ça soif. Me dépasse zama balance allemand cette histoire va vanakan danga kabla ke zangari. Mara vitanulam dunietie. Mara vitanul reva kwabi. Zenga veza vamnaro mba vuleza le maninga pitiam lela.
Lela managna pitié aminao fo nagna pitié. Aminareo mahita zay olo normal, olo misy bed lela zegny va. Anao check gada tam tandrazagna anao tay, tsy nikely viavy nataony tous les moyens nagnaboaka anao hors du pays. Karegna anao tsy migada, nampili fasina anao. Vita mariage nareo anao check gada nampili fasina anao. Ni ady viavy ni ady viavy hein? Ni ady viavy za mambanareo pour se battre en relation d'eau. La fille s'est battue pour leur relation. Ni ady viavy elle s'est pas laissée faire. Chinken le la mi gada non parce qu'elle a tenu un détournement de fonds. Non chim gada za chim za solution ni karkaren viavy ndak taf boka pays. Voilà fou jabzi. N'allez pas Maroc, n'allez pas pays, jusqu'à les lati, t'as fait dicter tout. Ils jotisent, après 10 ans, ils n'ont nationalité, non, joti. Voilà, le gars, il est parti épouser son ex. Et puis, ils n'ont faux divorce. Parce que Vadin, tu es au courant, fait que se demande un divorce, n'a ton tant en Afrique. Ça veut dire qu'elle est là, n'a mis voilà. Les autorités, car ils ont la claque les divorces, na itch au courant, charmis papier, na vtamna, charmis rafe kaezen fa, les latizing and then en bas douloaf. Jusqu'à où l'on défa preuve tamnani, you a certificat de divorce naro. Un certificat de divorce, ti mi sorte we, iro divorcé. Zeg na vieni, is na vita, na ngan mariage, amni, maman zana na ton natin en africain. Est-ce que vous n'avez pas est-ce que vous n'avez histoire tantareku? Est-ce que vous avez comprendre Rajab Nazavek depuis le début? Parce que ça m'a dépassé ça. Ano ko mbala misifo, mbala miseng timangantu etkarazi. Zenga mnaka déjà ti comportement normal à louer. Voilà, naïn manon nyambreno vumis nationalité, vous n'andangan mahameno. Mangano va taluan zeng bakana itano is. En tout cas, viavi. Les lamis pitié, m'n'offre un pitié. Bami voulait, en tout cas, viavi toujours à ti, kafuma ina kilka lela tout. Toujours à ti, kafum. Maïna kin kalela toujours à tsika fu mispitiem lela ça va na rovia vini lela check gada tang vita mariage no check gada na ton tous les moyens na plefa lela yu lela jo na papier na farndo zan kalela bakata tan africain na to regroupement familial jusqu'à na vita en Europe tetu joti lela tnas nationalité française nanis na en Afrique. Ils n'ont pas dit maman zana na ton sarnati ni parce que tam via vous avez maman zana kuti natfa zana kuti te kombela en africain via vous what is problème alors let's kazan kano na to ko regroupement checking nav après mre ils vont faire maman zana nati ils jouent un mariage ne fais un mariage maman zana na ton sarnati income na lelin des nandafit. Est-ce que vous avez courant na ro fatio vlog problème ka na robka ana ro am téléphone na ruani azafadi poser zanga zavara ana ro téléphone na ruani ba manga nova ina ngarandrai itana notification mis la cloche helze izing ba activer na ro kare zaka fam live na ro tara problème marom na ro chimi activer na ro manjar tara live. Après mre na rochi marka Didi, après mre zako lan calorico, manga récapitulatif quoi. C'est ça le problème. C'est pas méchant hein, mais c'est vrai. Anaro imis la cloche ze en page mi sorte notification. Cliquez in activer na roma na mie couleur bleu zin. Ça veut dire que iska zan live direct is fam notifier no. Am live réanti no renga ine zenga ton. Des fois, ça devient même radio varataza, radio azova, mtskai, iri azov, quoi radio rekani, fatcha quoi bro jababa. Hein?
radio Jupiter manjaro kara radio Jupiter koa za ampody koa zigny ampody koa ampody calorie lany za tanao boka nagna sport 2h30 de sport lany calorie naka mbola maro ande ataoko za hitanareo fa za nipetraka ny tantara zo aminareo après za magna raha ataoko jiaby vita tout za miditra agnatin'ny salle de bain tsy miboaka ko tsy lera tiako iboagna ao hay voilà zegny activenareo les petits cloches là comme ça nareo tsy tara fa pour être gentil encore hein ataoko récapitulatif ho an'izay taranavy mitandrigna SD voilà parce que ty fa tsy mipodiny telo ty niany voilà tsisy diranke nagnadary izy re tsy nagnadary fa c'est vrai voilà que ampodiko ndraiky le histoire misy volanko viavy nahita lehilahy na africain oui donc tam 2013 ireo nagnano mariage viavy nandeha jusqu'à tany Afrique tagny nagnano mariage tam lehilahy io mariage tsisy naresaresaka an'izay naresaka mariage zegny tsisy raha naresaresaka an'izay ireo nagnano mariage ndreo ke vita mariage igny nipody ta bengue taty nipody tany Europe taty viavy ce qui est tout à fait normal viavy koa fa nipody ke lehilahy zegny tany Afrique tagny miasa am bureau arabola ke lehilahy zegny nagnano détournement de fonds tany Afrique tagny arevanareo tsara voilà nagnano détournement de fonds zegny lehilahy ty tany Afrique tagny pendant que viavy baka nagnano mariage taminany nodigny problème jiaby nandalo ke lehilahy ty zegny mila gadrendreo am tananandreo nino raha nataony viavy ty nalainy économie nany jiaby nandeha nataony tous les moyens nampilefa lehilahy io niala tanàna Côte d'Ivoire nifindra tanàna donc ni raha nataony viavy ty nifeny zegny asa donc ro passeur za tsy mahay karakôry ataondreo agnarany zo nifegna zegny olo nandefa lehilahy ty ta Maroc abako koa izy boka Maroc zay tsy ako nandeha tsy ako ta Guinée tsy ako ta ia maro feky tanàna nititezana nilifasana zegny azonareo koragna fa ro reny viavy ty fa vita mariage viavy amindray no tandafy taty igny amindray izy koa fa nifindra tanàna igny tagna amindray nikarakarainy viavy raha jiaby izy nidriky teto tafidriky teto izy voilà izy tafidriky teto tany Europe ty ireo koa fa tragno araiky to avlagny viavy taminany fa allo alaitsika zanakanao parce que anao mivolagna mamantsaiky fa maty donc allo tsaiko ataotsika regroupement familialy mangala itsaiky io donc nataony viavy ty zegny regroupement familialy nagnafaragna izanaka lehilahy io tavela tany Afrique tagny voilà mazava aminareo jusqu'à yo voilà izy koa mazava aminareo tohizo koa tsy mazava aminareo tsy haiko karakôry agnazava zay peut-être if you want I speak English I will speak English hein voilà koa fa karaha igny amindrakiny nataondreo tous les moyens navy teto zegny le zaza tsy haiko koa fa navy teto nandeha fiainagnandreo vadegnandreo io retry 2013 tandrignesanareo tsara koragna ty koa ny grave ny histoire iny mandalo atsika mivolagna zao ny situation mandalo viavy mitady ediny avocat mitady ediny juriste fa ambelako kendrika araiky igny izy koa izy tsy haiko zanany igny zay fa nafary ny viavy baka tagny navy teto nagnano fiainagnandreo ireo lehilahy zay tsy nipody tamy tanànandreo tagny koa tsy afa près 10 ans izy nazo nationalité nazy nationalité vazanany nazony lehilahy ty nationalité nany nahazony zegny tamy taogno ty izy zegny loso en Afrique ke izy zegny loso en Afrique agny izy vogna viavy zany de za la famille ko vadino nivolagna ok tsisy problème izy loso izy navy agny nisy olo nivolagna amy vadiny fa vadinao igny tsy sandà nandeha ny vakansy fa nagnano mariage amy mamany zanany
Vlangin viavu. C'est possible que maman zanan bala velum izi volanga tam nakafa. Maman zanan famati. Zemba ka vand na ton lela itan viavu. We maman zana kuti fanate. Zana kuti ta vela na africain. Zevlen viavu aletka par regroupement familial les aza. Parce que c'est tombé en viavi. Tarafanga, abako we mema inakin ka we tsek fatis mama zengi mbala lavtu baba kuwa alofe kaletska tsek ti marikta tska yeto. Ko fa karenga mde viavi ko fanareng fano maman tseku tsimati fa izma vanditamno. Lan fangais. Comment ça se fait? Inu antun lelati ma vandikarati ne fa izu tsek gadata na frikta na détournement de fonds zana nganu tous les moyens sacrifices na kajab na plefa istanana na finda tanana jusqu'à izni diketu ino vien vlelati mangan karatiza iro ingamde chi mariage traditionnel avoko nanganu ma ambesa bakanofa av baka l'histoire ingamde viavu ko fanaring rajabing baka dans le panique lan fanga baka is in vlan chipo ko bakara kor wizi na vitani Ramsey qu'on a un mariage en Afrique, tu quand vous n'avez pas zéro le marié légitimement. Zéro un divorce. Zatsar na effet fazete ou la ismis problème il y a la za. Fon bakara kor na vitan mariage ou an zatsi minuze vla une viavti. Ni sul na defa capture tamnaz. Ulu an kekin lelati en africain. Isoué. Certificat de divorce. Na téléphone de tamnan am téléphone nan par capture. Youé certificat de divorce. Anaro bel et bien divorcé. Di kanzeni le la yuzen denengan divorce nan tani tisra nambaran viavti. Yizeni nanyefa bureau na toma laki tini la présente in viavti tini la présence in viaviu abako tisra tas fek na le fotam viavti. Fais fananga rajab tangna menga enaro karakora na friki rajab vola fum kuranga aznaro vola fumi kuranga mtskani yingna ton mikimakanan jusqu'à na zone certificat de divorce comme quoi izeng afka mangan mariage am wafa ize fa divorcer am viave na ngala iz en Europe zena Venise na vita na nganu mariage nani am mama zana na ton sarnating ni vlangin nat baka zing tam madame nanti. Tio viavi nga tskan vulnga joy ouais. Viavom rezo mangatka aide ni juriste. Mangatka aide avocat. Mangatka aide am coach monde chic. Qu'est-ce que je peux faire? Indra metatok. Zatsar na itarakarati zacho courant fait tam divorce ne. Keka lelana nga raja biston pintani. Tisi convocation, tisi tarata sa fan viaviti, divorce fatap kafu, viavu fanare faz nangan mariage am maman zanani na ton sarnati, wez le tsek na farmbo na tam regroupement hizi. Alchkan vulnga jo viavu na veta ni ropito. Alchkan vulnga jo maman tseku na ton sarnati na vetu ani ropito. Okay. Rate comme barna rozo. Mar courant d'embara quoi tout ça qu'on est d'accord na ti d'accord de toute façon hein en réseaux sociaux on en voulait ramar na tu voulais ramar jamais tient nous donc je m'en fous. Donc on n'a qu'un barcon rozo. Rambar konaro. Vous les mais na kin ka wuluta. Surtout les là. Nana role là quoi te kuflain. Vous les comme ina kin ka zeheti quoi. Parce que choko zato na fa ivulga lela fonoyo parce que problème nanu yita kwa tika viavti ano ko fananga mia ko à 100% lela ano jamais siendo haden en fait zenga veza vulga na romba la miss pitiam lela yo restez concentrés angala unda itana restaurant viavu Nande jusqu'en Afrique, dans un mariage maresque, tam dépense dans ton les mariages, parce que le gars là, il a rien. Il y a une entreprise morabe, voilà, il y a un détournement de fonds. Mais ça va me dire au courant. Des cas où la mascara manemi, je sais pas, 1,5 million, 2 millions FMG, nawe 3 millions, vlantika, am tania santo.
viavy ny antoko mariage ndreo jiaby tagny na resaka tsisy raha na resaresaka an'izay anao tsy eky gadra toa parce que tatrandreo anao mila angalatra vola be anao nampilifasin'ny viavy io tsy tiana anao igadra na leny koa économinany na lefany anandena ampilefanao anao nalefa ta Maroc anao nalefa tam pays hafa jusqu'anao nidriky teto je tiens après 10 ans de relation là anao nazy nationalité nazy izy rosa en Afrique izy nagnano mikimaka nagnanaovagna divorce tia na lakilaky tagny izy ty marié amin'ny mamany zanany nataony sarinaty vous avez vu hitanareo raha karaha zegny après nareo vogna mayala anao misy problème ndraiky zay lehilahy anareo mivola aza mivolagna zay za tsisy problème ndraiky anareo lehilahy fa des fois raha ataonareo tsy normaly des fois comportement ataony lehilahy ndraikindraiky tsy normal marigny zay viavy koa misy défaut-né fa nareo c'est trop en fait c'est trop olombelogno karakory tsy mahay matsapa fa nagnano taminaka viavy ty zalahy tsy possible zay koa n'olo mafaty olo mafaty olo le raha karaha zegny mafaty olo raha comportement karaha zegny anao nampilafasina anao tsy eky gadra zanakanao na mama zanakanao nataonao sarinaty nataony viavy tous les moyens nagnafitra zanakanao natao regroupement familial nidriky tandafy teto tsy haiko nino koa mara tsy natao anao nino tamiko joty izy maregny izagna magnano mariage be tam mariage viavy zay jo fa ça fait 6 mois viavy nidriky eto viavy nataony vadiana tamiko viavy naregny fa i viavy nataony vadiana koa mamany tsy haiko tsy possible si mamany tsy haiko nataony sarina taminao io zo fa izy zegny hoe izy zegny mila zanany loso aty nagnino koa mivolagna ny marigny nagnino izy koa izy nivolagna ny marigny hoe zanako ty tiako aletsika déjà za magnambara anareo zao raha ambarako anareo hitanareo maro olo magnano regroupement familial olo zegny magnano mariage amin'olo misy zanaka raha raiky ambarako anareo eto vérité tsy viavy jiaby miaccepter magnano regroupement mandeha mangala zanaka anareo zegny ataova menimeninareo raha zegny misy viavy tsy tia zanakanao ambelany marigny savandy misy viavy tsy tia zanakanareo ambelany misy viavy tia tegna izy tianao fa izy tsy possible aminana ka tia zanakanao zegny izy koa nareo mbala tody viavy mivolagna aminao bon aleko zanakanao ty toko regroupement familial tsisy problème magnanaova alhamdoulilah shukra parce que maro olo mandalo amin'ny situation zegny ireo nafarin'olo na aveto après mbe zanakandreo igny tsy possible alegna maro mitaregna na Afrique agny amitsika mitandrazana atsika agny misy aby zanakandreo lera reo fa eto igny le viavy volagna anao fo avankilako fa zanakanao tsy avankilako